Tes, satu, dua, tiga. Tes, satu, dua, tiga. Tes. One, two, three. One. One, two, three. Yalah, tanah baru. Bukan langsung ni. Bang total. Testing, tes. Bang, semuanya. Fikri, beli goreng Fikri. Datang sini ambil duit Fikri. Awak ketek-ketek dulu kawan satu yo. Iya, iya. Ya, itulah dah, Bang. Ah, caronyo awak. Awak lah sano siko, Bang. Lah 4 bulan awak siko. Lah 4 bulan. Ah, lah ka pulang lah, leh. Lah ka pulang lah, leh. Ah, ka pulang ka Dumai. Dumai ataupun Pekanbaru. Iya. Ah, ya, nak dikanai maso urang, Bang, lah, ka pulang lah. Bara biaya ambek visa patang ko? Ah, itu tu duo satangah. 2 juta setengah. Iyo. Wah, samo awaknyo. Iyo. Tapi dulu Firdaus kamari 2 bulan pado awak, ya? Ah, iyo. Dulu awak masuak. Oh, lah ampia pulang lah, wah. Bulan 11 pulang lah nanti. Bulan 11, kalau lah ampia, kalau kini lah tanggal 17 kini, wah. Iyo. 18 atau 17. Iyo. Itulah gadang dananyo biaya awak ka Malaysia ko nak. Ongkos sajo, yo apo tu, yo visa tu lah abih 4 juta satangah surang. Iyo. Jo ongkos-ongkos ai. Iyo. Jo balanjo abih lah 5 juta. Iyo. Ah, kalau baduo lah 10 juta tu. Iyo, ba magaknyo awak di kampuang, kok mancari awak di kampuang ka sawah ndak talok. Iyo, iyo. Ndak talok, baujan bapaneh tu ndak talok. Iyo. Ha, kalau urang di kampuang kan, kalau ujan ari nyo tahan eh. Ha, paneh ari ditahan eh, ndak kalau Nan di kampuang lamo. Jo bajalan mancarilah untuang sayang. Jagolah anak, jagolah anak di kampuang. Iyo, sabana mantap, sabana mantap, Bang. Ikolah parasaian iduik, ya. Ambo anak di kampuang, ambo di siko. Ah, ka pai tu, wak, yo bana mancaliak maninggakan anak tu, ado usah, yo bana antahlah manyabuiknyo. Kalau ndak taragak, ndak tagah dek mancarian untuang, ah. Iyo. Sahari ndak talok wak bapisah jo anak tu doh. Iyo. Ah, tapi baa lah mangatoan ka di kampuang wak, ah, ka di awai kan. Iyo. Ah, jadi mau tak mau pai wak ka Malaysia ko. Tibo di siko, ah, karajo kadang kurang-kurang pulo. Iyo, ndak cukuik doh, ndak panuah karajo. Iyo. Apo sambuangan lai, Bang? Ah, awak anu dulu, awak pose awak dulu, kecek urang, ah. Iyo, mantap, mecek lo, mecek lo. Iyo. Ado. Santa lai ambo bungkuih santa, Bang, Bang, rumah santa yo, manyapuik barang dulu, ka tong sampah. Ya. Ko awak nan nonton macam tu. Pedih nah. Nah. Langsung. Iyo. Di YouTube. Manangih ka kubua. Manangih ka kubua. Dekat di hati kata, tapi kini kau lupakan janjimu. Datang lagi untukmu. Jauh di Lambuik-lambuik lah, agak sajam lah, Bang. Sajam ko. Ayo, minit tu. 4 minit. 16 minit tu. Cak, Bang. Kan? Cak. Ko lah, Kak, ya. Ya lah, taruih lah, Bang. Hah? Taruih lah. Ndak pendek ya, wah sajam nih. Kan jam-jam tayang, Bang. Tadi tu, taruih lah, nak, taruih lah. Kita peti-peti aja. Awak maleh. Susah, anu, paket e, kadang ribu ya. Itu lah caliak dia. Iyo. Uni. Ya? Uni nak Pak Jali. Memang kayo pitih banyak. Ya. Mau ni, Pak. Ado lapau Pak Jali mah. Atau anak Pak Jali tu. Lapau Pak Jali Sungai mah, macam tu kan. Anak, eh. Oh. Cuma siko ya? Ini di Pekanbaru. Oh, Pekanbaru. Di Payung Sekaki tingga. Oh. Sabungkuih dah awak tu, Bang. Awak tukang bali, dinyo sungkuih, awak sungkuih. Nah, kok kanai barang tu, baduo kanai barang. Iya. Nyo mau kanai barang surang aja dah. Iyalah. Itulah keistimewaan kawan urang kayo. Ka balai pai lah inyo. Iya. Apo usahonyo? Abang kambia tu. Oh, lai kambia. Nah, kayo tu kayo kambia. Urang banyak gi piti, jauah gi piti lah. Banyak gi piti. Itu ka kambia dulu kayo. Iya. Kawik piti kan. Ah, kini ndak ado pek kawan model tu doh. Kalau ado kawan kini kan, dia kue ka pasar, tak kue ka pasar, dia nokok. Payah lah mancari kawan nan bantuak tu, ya. Payah. Sepeda ciek tu, Bang, sepeda. Sepeda. Sepeda awak duo balakang. Kawan ndak ado. Iyo. Awak kawan nyo. Iyo, urang kayo takuik kawan nyo. Iyo. Urang ko takuik kawan urang kayo. Iyo. Kami makan, anu, guys. Apo, gudie, gudie sagu, ko gudie sagu, guys. Apa? Ah, ko gudie sagu bakambia. Iko kacang goreng dari kampuang, apa? Kacang goreng di kampuang. Ah, kalau ingin mancubo, tabik salero denyo, ah, cubolah kamari, kalau ndak picayo. Ah, kuang. Aku ado ciek lai, ah, salah bulek. Salah bulek bawah. Ah, dia abih katigo, salah bulek, ah. Dia mau abih katigo. Ah. Jam ka berarti deh. Jadi sampai kali. Kok Jalan Gadang agaknyo kan tu, Bang? Hah? Kok di KLTS tu, ambil lah, ya. KLTS. Ka siap tu kan. Handphone lah manga ado tenek tu? Hah? Tingga rumah. Rumah. Manih sabuik iyo. Manih bana sabuik. Kok jarang buek iyo. Iyo, Yasmin tadi nak bagi tu, nak bagi aku. YouTuber tu. Ndak serius, Bang. Ndak. Kalau ndak tahu, Bang, kan. Ndak, ba caro nambah jam tayang. Apo iko, apo caro? Tahu sanang apo ini? Urang suruah 2 jam juo, 2 jam, 2 jam live je. Langsung je. Konten lah. Internet. Jadi siko awak live memang kocak lah. Tu kamera buek ni. Ha, tu lah. Kamera tigo. Ado urang nonton. Ado, halo. Halo. Jawi di ma? Tak alah baempong Jawi. Jawi. Ha. Jawi, tolong sabiakan umpuik eh, Jawi. Ko tanayo Jawi apo ko? Ah, lah kueh lah batulang dalam badan Jawi tu batulang eh, ampek tulang kadang-kadang eh. Ah, iyo. Kabek Jawi tu malam jan lapeh je. Iyo. Talok pai, talok Bang pai ka Palestin mah. Ka ma? Palestin. Palestin. Talok dah. Talok. Talok deh. Kalau ingin pai Palestin buliah yo, kalau anu. Yo, pai bajihad. Iyo, bajihad. Ka Pakistan lalu. Pakistan. Afghanistan, Pakistan. Lah banyak urang pai. Ndak tahu, artinyo ndak basiaran tu doh. Ya. Rasio tu. Kacang goreng, guys. Kacang goreng, kacang goreng, wah. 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 Ha. Kinyam lah ciek, ah. Ha, kinyam ciek, ciek ambiak. Ha. Kinyam lah ciek. Ha. Kau nitiak lah salero buko ndak makan, anu, kacang goreng ko. Kami tapaso buek siaran langsuang di dalam rumah, sabab dakek lua ujan. Ujan tadi, ujan labek. Nah, kini tapaso dibuek siaran langsuang dalam rumah. Kalau di lua basah awak ko. Baa kecek urang we pantunnyo, ujan ari di Malalak, urang manembak buruang bubuik. Manggigia lutuang dek tagak, antah apo nan ka disabuik. Manggigia lutuang dek tagak. Antah apo nan ka disabuik, yo. Mambebek kambiang di subarang, makan pucuak dalu-dalu. Baa kok talambek, ampulai datang, labuah bakelok tampek lalu. Oh, batua, yo. Iyo. Jadi, dek bakelok, talambek ampulai lalu, yo. Iyo. Jalan lacah lo, yo. Jalan lacah lo, ari ujan lo. Takana pantun dah, Bang, Bang? Itu takana, Bang? Dah kan lah. Ndak takana dak pantun dia. Kami ko maota karak. Judulnyo maota karak. Rumpuik sawik panjang lah baa, lah panek pandan maladuangkan. Sakik iduik sanang lah ko baa, lah panek badan dek manangguangkan. Ah, itu baragok. Tu, iyo. Parasaian. Iyo. Bansaik iduik ko lah pamenan diri dek awak ka dipangakan. Iyo. Tu nasib awak ko lah tatulih, lah tatulih nasib awak ko. Awak ndak bisa maubah-ubah doh. Iyo. Apo nan tatulih itu ka dijalanan. Iyo. Jadi diubah-ubah lah, dibuek-buek lah model urang, ndak muah doh. Ndak muah doh. Lah macam-macam lah usaho nan dicubo. Iyo. Ah, tapi bantuak cako lah, bantuak urang main ular tangga awak ko, eh. Ah, diputa, diputa dadu tu didorekan kan. Iyo. Ah, beko tibo di ujuang, di ujuang ikua ula tu manurun ka bawah liak. Iyo, iyo. Ka dipangakan. Simpang ampek di Kalawi, sasimpang jalan ka Kampuang Baru. Mandanga iyo ambo tiok ari, mancubo iko baru. Oh, ndeh, itu yo. Tapi antah apo nan dicubo, ndak tahu. Kaba lah bantai, entah jawi ndak lo dapek kaba awak doh, cuma biasonyo kan baralek-ralek tu mungkin kabau bantai tu kan. Kabau biaso tu. Jadi, itulah ka pulang awak, baalah awak baru sabulan labiah siko kan. Jadi itulah, kalau dapek, namonyo ko, pintak pintu awak lai salasai-salasai sen aleknyo, ndak ujan-ujan hari, eh. Iyo, iyo. Firdaus ndak pernah istilahnyo nan tingga agak 3 hari kan, Payakumbuah tu deh. Ndak pernah tu, lalu je. Lalu je. 2 jam paling lamo. Cubolah, Payakumbuah tu main agak 3 hari, main ka Harau, di Harau tu sagalonyo ado di sinan. Harau tu terkenal tu. Viral tu, urang Malaysia banyak pai ka Harau tu. Iyo, Harau. Awak di Malaysia, awak di Malaysia, awak urang Minang, tapi ndak pernah pai ka Harau. Tapi urang Malaysia acok pai ka Harau. Itulah. Ka Sangka, ka Harau. Di sinan banyak homestay banyak sinan. Iyo. Ciek lai di sinan tu kan, biaya apo ko, sewa homestay ko ndak lo maha-maha bana. Situ murah itu. Murah, nah. Murah. Malam di situ agak 3 malam kan, itulah puih wak tu. Iyo, iyo. Pai wak main-main ka Harau tu. Kaliliangi sadonyo Harau tu. Pai lo wak ka ketinggian. Pai wak ka Batu Bolang. Di Batu Bolang tu ado pulo sinan tu grup randai, Siti Narumi namonyo. Oh, randai? Iyo. Oh, mantap, eh. Ado randai sinan, eh? Ado randai. Oh. Awak maso mudo-mudo dulu pai mancaliak randai sinan. Tu nan takana, nan bakesan awak lagunyo itulah. Nan den panjek pinang balumuik, yo nan den makan lah sapah badarah tuan, nan den makan lah sapah badarah. Ha, itu takana tu. Tu sadiah anu itu, Ai, lagu sinan tu urang apo, pemuda-pemuda sinan tu diboncah namonyo. Diboncah namonyo, yo? Boncah Batu Bolang. Oh, iyo. Tu di Payakumbuah itu, yo? Payakumbuah tu. Iyo. Takana tu randainyo di sinan tu. Dulu pelatih randainyo almarhum Tukang Kahan namonyo. Iyo. Randai tu, yo patuik bana dilestarikan. Yang pakai baju silek pop, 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 pop itu tu, Bang, eh? Ah, tu. Oh. Di Batu Bolang tu, apo ko banyak yo ko, Daus. Urang-urang nan santiang basaluang, Oh, iyo. Manyanyi, nyanyi apo. Santiang banyak tu di Batu Bolang tu. Iyo. Bakat-bakat seni saluang. Nyo daerah kama tu, Kak? Daerahnyo dari Ketinggian, wak, tawi ka Tanjuang Pati, tibo Tanjuang Pati tu, bakelok ka kida. Kalau dari Ketinggian ka arah ka Payakumbuah, eh. Iyo, iyo. Belok kida. Tibo di kida tu kiro-kiro 3 kilometer lah ka kida. Suo apo nagari Batu Balang. Batu Balang namonyo. Di Batu Balang tu taruih lo agak sakilo lai, tu basuo nagari Boncah namonyo. Oh, Boncah, mang Boncah sinan ko baa tu? Ndak, dulu-dulunyo mungkin iyo ado Boncah tu nan. Iyo. Sinan urangnyo ramah-ramah, elok-elok. Lembut urang sinan, yo. Di Solok, di apo ko, di Payakumbuah mah terkenal apo tu, Bang? Yo. Saluang tu terkenal. Ah, durian sinan sangaiklah ka lamak ya, di apo ko, ado bali durian dari itu, di Durian Ajuang. Ah, dapek ciek, wah, iyo sabana kamek raso nah. Iyo. Durian taba kecek urang tu, eh. Iyo, iyo. Kampuang Durian Taba tu lah mano? Iyo. Ado lah namo kampuang Durian Taba. Oh, di apo ko? Di Kota Bangko ko? Iyo. Ado kampuang Durian Taba. Durian Taba, Durian Cangek. Durian Taba, Durian Cangek. Bara ari lai tingga di apo, pisah? Sano lai. Sabulan pas lai. Sabulan pas, ya, ya. Lah basambuang 2 bulan tibo tu, ya. Dapek pisah, pisah dapek 3 bulan, basambuang 2 bulan. Iyo. Ah, kini lah bajalani nan 2 bulan tu, tingga sabulan lai. Iyo. Ah, tu pulang lai. Pulang lai. Jan siko lai. Iyo. Tapi ti pulang lu. Tibo rumah di Pakanbaru, dimintak lo sewa rumah. Iyo. Sewa rumah 03, Bang. Oh, 03 ni. Kok sia nan minaik, ko urang awak, kok sia-sia no, ko kalau nak mancari rumah, rumah kosong ado tu di Pakanbaru, di Jalan Inpres, rumah Firdaus. Iyo. Ah, sewonyo manenggang. Iyo. Sanak, sewonyo badunsanak. Badunsanak. Iyo. Hubuangi sajolah adiaknyo si Auf di sinan. Iyo. Ah, di sabalah rumah makan Ampera, sia namo tu lah? Jalan Inpres. Iyo. Buyung, Buyung. Ndak. Ampera Buyung. Ndak. Ndak. Ampera Sipat. Sipat. Iyo. Ah. Iyo. Ampera Sipat. Maota Karak, judul nan kini ko, acara sore ko, Maota Karak. Maota Karak. Ah, apo judul lai? Maota Karak namonyo. Kalau dari Koto Bangko, taruih ka Durian Ajuang, ya. Iyo. Satu bakelok ka Sungai Garinggiang. Ayo, Garinggiang. Kalawi lo, Simpang Ampek Kalawi. Ah, Simpang Ampek Kalawi tu ka kida Puang Dadok. Kalau ka suok, apo, Ladang Imbo. Kalau luruih ka Sungai Garinggiang. Ya. Dan tu tampek tu. Ya. Ah, tolong bagikan, sanak. Koto Bangko Durian Ajuang, ka suok jalan ka Sungai Garinggiang. Iyo. Kalau lah tuo lalok bagaluang, iyo, ah, bakawan pulo jo kapindiang. Ha, itu bana lah nasib ambo kini ko. Iyo, iyo, iyo. Iyo, itulah. Yo, kan ado tadi ado pantun ciek tu. Iyo. Simpang ampek di Kalawi, sasimpang jalan ka Kampuang Baru. Iyo. Mandanga iyo ambo tiok ari, mancubo iko baru. Ah, itulah. Ah, tu. Ambo iyo tu, mandanga ambo dulu, waso mudo-mudo dulu, kecek-kecek urang tuo kan. Ah, iyo liah acok ambo mandanga. Tapi lah mancubo kini baru. Ah, iyo, itu. Iyo. Koto Bangko Durian Ajuang, iyo, ka suok jalan ka Sungai Garinggiang. Kalau lah tuo, lalok bagaluang, ah, bakawan pulo jo kapindiang. Ado dakek Koto Bangko tu, Bang. Iyo. Jambatan anu, jambatan gantuang tu nah. Oh. Anu, jambatan, anu, jambatan namo tu, Bang? Gajang, gajang. Oh, ado iyo, gajang nan tu. Iyo, iyo. Dakek rumah Maragani ko. Iyo, iyo. Ah, ka dareknyo, ado batang aia gadang tu, ado gajang sinan. Oh. Gajang ko taruih ka Langko Anji. Iyo, iyo. Ah, Sungai Antai, Langko Anji mungkin pai tu. Oh, iyo, iyo. Ah. Jadi, kalau ilia yo Sungai Putiah. Ah, Sungai Putiah tu. Ah, ilia lai Sungai Basa, data. Oh. Oh, Sungai Basa ado pakan sinan dia. Ayo, salah, Salasa tu mah. Salasa. Iyo. Ah, Sungai Basa tu. Ah, Sungai Basa. Ayo. Ah, kalau di Sungai Antai ko, taruih lo ka Munggai, taruih Bukik Bibio, tibo lo di, anu, Simpang Apa, iyo. Tibo Piaman liak, nyo puta jalan tu. Oh, puta-puta jalan. Iyo, selalu tibo Kampuang Dalam. Iyo, iyo, iyo. Kalau di Ladang Imbo, Ladang Imbo ko, Bang, bisa di tibo Maninjau, Bang. Oh, ka Maninjau. Ladang Imbo. Oh, iyo. Ka Maninjau. Bisa sampai ka Lawi tu, sampai ka Lawi tu kan. Ah, mandaki ka ateh, iyo mah jalan kaki nyo. Oh. Ah, nampak tu Maninjau nan. Oh, Maninjau lapeh yo? Iyo, Maninjau lapeh tu. Honda bisa, Honda? Ndak bisa tu. Honda bisa. Maluun sinan ndak bisa. Oh. Kan curang, wah, curang bana. Oh. Curang bana kan. Ha. Iyo, iyo, iyo. Ha, iyo itulah. Kok dapek di kampuang, apa kan, banyak konten ka dibuek kalau di kampuang, Mak. Di rantau ko, awak sibuk dek karajo je. Iyo, iyo. Jago pagi lah, pangkua nan bakaja, ladiang nan bakaja kan. Guntiang bagi yang manjaik. Ah, ko, malam pulang bilo ka buek konten? Bilo ka buek konten? Di kampuang awak banyak perai. Banyak perai. Iyo. Cek lai suasana tu banyak lo pamandangan indah-indah di kampuang awak tu. Iyo. Sampai awak mambuek konten tu, apalagi kalau di Bukittinggi kan, wah, itu banyak, iyo, tampek-tampek rekreasi. Kalau tibo di Balai Sungai Geringgiang tu, mudiak Aia Taganang namonyo tu, Bang. Aia Taganang. Mudiak. Iyo. Taruih ka Aua Malintang, Batu Basa. Tu Batu Basa, Kampuang Sidewi tu, Sipen, Kampuang Sipen. Oh. Ha. Sidewi sinan tu, yo. Ah, Padang Lariang, taruih ka bawah, tibo Lubuak Suang. Oh, ka Lubuak Basuang lapeh tu? Ah, Basuang itu. Ah, iyo. Ah, tapi kalau di kalauikan Pasa Sungai Geringgiang tu, di Lie Lauik namonyo, tibo di Tuo Gadang ka Mamuan, tibo di Tiku. Oh. Tibo Sungai Limau. Ah, oh. Tikin lapeh tu. Ah, iyo. Ah, nan Batu Basa tibo di Lubuak Basuang tadi. Ka Lubuak Basuang, Lubuak Aluang? Lubuak Basuang. Lubuak Basuang. Iyo. Bisa ndak, ndak? Bisa, tu bisa. Bisa ndak? Bisa, oto bisa. Ah, tu jalan shortcut, jalan shortcut, jalan mamutuih namonyo ka Agam. Iyo, iyo. Ah, ka Maninjau. Ah, taruih ka bukik. Iyo, iyo. Ah, sudah awak mandaki Maninjau tu, anu, masih tu, Bang? Ah, daerah. Sudah mandaki Maninjau? Iyo. Sudah mandaki Maninjau tu ado nagari, ah? Eh, Guguak ka Abang, eh? Ndak, apo tu, apo, Matua. Ah, Matua, iyo. Matua. Balah pinggir Matua tu ado kawan sinan. Iyo. Matua tu ado tampek apo jo tu, tampek rekreasi yo, namonyo, namonyo ko, Puncak Lawang. Ah, Puncak Lawang, iyo. Balah pinggir tu. Ah, taruih jo ka ateh lai, tu tibo awak nagari awak tu lai, Balingka. Iyo. Simpang Malalak, Balingka, Koto Tuo. Oh, Koto Tuo tampek mangaji tu mah? Ah, tampek mangaji tu, surau Angku Luma sinan tu. Iyo, iyo. Oh, iyo. Surau Angku Luma sinan tu. Tampek ziarah di kami tu mah, iyo, kalau kami di Baguah. Iyo. Tampek ziarah mungkin tu. Iyo. Oh, patang tu lai abang ka anu, ka Bangkinang? Ka Bangkinang? Yo. Lai, tapi awak dapek minantu urang Bangkinang patang ko. Oh, lai Bangkinang. Iyo. Apo bahaso Bangkinang nan Ya, dulu awak di Bangkinang tu banyak teh kawan awak di Bangkinang tu, di Aia Tiri. Aia Tiri. Ah, di Panyausawan. Oh. Ah, Panyausawan apo ko, Umbio. Iyo, iyo. Ah, di iyo mah tu, dakek Aia Tiri. Ah, situ ado banyak kawan awak tu. Dulu kami samo-samo babelok jo kawan-kawan situ ka Pulau Mudo. Pulau Mudo tu memang pulau tu? Iyo, pulau Ketek. Pulau Ketek. Oh. Ni lewat situ babelok maso tu tahun-tahun 80-an. Urang bapitih situ nak? Banyak pitih, Bang. Iyo. Urang kampuang situ nyo basawah. Iyo. Bahekta-hekta sorangnyo. Oh. Nyo sawahnyo ndak pakai ayu doh. Apa? Maksud itu ndak ayu pasang suruik je nyo. Oh, ayu. Tanamnyo beko sawah agak sahektar sorangnyo kan. Ah, tu sudah tanam tu tinggi je leh. Tinggi. Nah, tinggi. Siang lah. Tak ado siang-siang tu. Tak ado siang tu. Beko selelok je, beko lah ka manuai, nyo bi tibo leh. Nak tumbuah umpuik lah. Tumbuah umpuik, tumbuah je nyo, tapi subur je padi nyo. Nah, itulah kalabiahannyo basawah di Pulau Mudo. Situ baladang namo. Baladang namo, yo? Baladang. Oh. Iyo. Sudah di, aponyo, tanah tu, di tanah-tanah belukar situ tu, dirambahnyo. Tu tanamnyo padi. Ndak salah awak di situ tu, Bang, ado daerah banyak ameh situ. Ameh? Iyo. Di ma daerah? Oh. Daerah Lepek Kain ko indak? Teluk Kuantan, ma? Banyak ameh tu. Mungkin jugo nyo di bagian-bagian itu Kampar Kiri. Kampar Kiri. Oh. Kalau urang Minang nyabuik kampau je. Ah, kampau. Iyo. Ayu. Ah, kampau. Kapaso. Ayu kapaso. Leh, ado kawan wak nan nongol ko, namonyo Yuzar, urang ITI nyo. Urang ITI nyo? Iyo. Ah, kini marantau di Tanjuang Batu nyo. Tanjuang Batu. Yang di Selat Panjang kan ado, ado. Yang siapa, Momek tu mano? Momek. Ai, kawan wak Momek, kini lah di kampuang nyo, lamo di kampuang lah. Oh, ndak nyo pai-pai marantau lai lah. Ado pai Selat Panjang lai. Dulu samo-samo belok jo awak ka Sarasan kan, Pulau Tujuah. Iyo, iyo. Iyo, iyo. Ado lo Diru namo sorang. Iyo. Diru ko Aji lah, Aji kini nyo. Oh. Halo Aji, Aji Diru. Kan baru nyo jadi urang kayo godang kini, toke sawit nyo. Di Pekanbaru? Iyo. Mantap. Ndak ado sabuah tangga, Bang? Ndak ado sabuah awak tu. Iyo, kalau tahu lah main itu, nyo, Bang, nak? Iyo. Ndak ado carinyo tu. Kadang ado lokak-lokakan karajo, lowong-lowong karajo. Jadi satpam jadilah, manjago kandang ayam ko, manjago kolam jadilah. Karajo-karajo, jadi karajo-karajo di kelapa sawit ko, Pak, yo? Iyo, jadilah. Baru poya nak mangantau-ngantau ka Malaysia ko. Malaysia ko, awak lah pai jauah-jauah, kadang umpan tu, apo, lukah ndak baisi doh. Abih dah iyo je umpan. Iyo. Lukah ndak baisi. Calanang, calanang. Iyo. Ka dibapon jo, candiko nasib awak ka bapon. Iyo. Nah, jangan disesali. Tak apek sesali. Iyo. Suratan tu nah cando itu. Ka bapon. Ruponyo daerah Tutak Buluah ko, Bang, dikek apo ko iyo nyo? Oke, Marpoyan ko kini setek Tutak Buluah sinan nyo. Iyo, Tutak Buluah. Sinan Tutak Buluah. Ko dakek batang aia situ kan? Kami dari situ tu pai ka Pulau Mudo di Tutak Buluah tu, tahun-tahun 80-an situ naiak kapal tu. Naiak kapal? Oh. Naiak kapal hari Jumat dulu, waktu tu, maso tu. Bangkek hari Jumat, sudah Jumat tu bangkek kami tu. Iyo, iyo. Tibo di Teluk Meranti patang-patang. Iyo, iyo. Tu taruih lo ka Pulau Mudo. Hari Sabtu tu. Iyo. Iyo, iyo. Tibo di Pulau Mudo, taruih lo ka Panyalai namonyo. Panyalai tu tibo malam-malam kami tu. Iyo, iyo. Hari Minggu, pasau tu di Panyalai tu. Pasau? Pasau. Oh. Hari balainyo. Hari pasau. Iyo. Yo. Oh. Pasau hari Minggu, eh? Pasau hari Minggu. Kuok hari Minggu, eh, pasau nak? Kuok. Yo. Kuok, kuok Selasa. Selasa? Selasa. Apo ciek lai yang rami tu, jalan tu? Pas di Kuok tu lamo lo awak tu dulu tinggal di apo tu, bakarajo awak situ. Iyo. Kojo mambuek parabot lah situ dulu. Oh. Ha. Di apo, parabot Somel Haji Suwaili, ndak salah. Oh, furniture ya namanya? Ah, furnitur. Ah, ya, furnitur, ya. Kalau bahaso awaknya, ya, furniture. Furniture. Ya. Haji Suwaili. Banyak apo? Pakasen iduik. Iyo, banyak pakasen iduik. Macam-macam pasal. Iyo. Lamo iduik banyak dirasai, iyo, jauah bajalan banyak dicaliak. Tapi ado keistimewaan ya, Bang, kalau awak di kampuang. Kalau di kampuang, kalau ujan hari awak manangguak. Ah, iyo. Kalau malam hari awak manorkeng. Oh, manorkeng, iyo. Manorkeng, iyo. Kalau di apo, di Payakumbuah tu mancari lauak tu, bawa satorongkeng ciek kan. Ah, iyo, iyo tu, iyo tu. Manyuluah namonyo. Manyuluah, eh? Bawa satorongkeng ciek tu, pai ka patang hari, yo. Iyo. Ado urang, Bang, mancari, anu, mancari tanggiliang. Iyo, iyo. Ah, tu si Ih karajo mancari tanggiliang tu. Si Ih. Awak tanggiliang tu ndak pernah mancubo manyuluah tanggiliang tu. Dagiang tu baa, lamak dagiang. Lamak, Bang. Lamak. Awak ndak pernah cubo. Manih dagiang. Manih dagiangnyo digulai, dirandang, masalah lamak. Nyo kan samuik makanannyo. Oh, samuik makanannyo. Ha, apo ko tanggiliang. Jadi lamaknyo. Lamak, iyo, tanggiliang. Yuzar di mano kini ko, Yuzar? Lai di Ujuang Batu je lai. Haji Jubir mano, Haji Jubir? Di anu, di Ujuang Batu si Mai. Eh, ndak Ujuang Batu doh, Tanjuang Batu. Tanjuang Batu. Oh, Tanjuang Batu. Kawan wak. Anu, Yuang Kamek di anu, Bang, di Bagan Api-Api. Bagan Api-Api, Yuang Kamek. Bagan Api-Api, Yuang Gadang, Yuang Kamek, Yuang Talua. Ah, siapo? Si Pul. Yasir. Hah? Siapo? Tasir di Pulau Rupat. Pulau Rupat. Di Pulau Rupat. Oh. Yo. Banyak sini. Oh, banyak sanak awak sinan, yo? Iyo. Dari Dumai jo awak pai ka apo tu, Mek Roro. Roro. Roro dakek eh, Bang, setengah. Nampak eh, tapi Pulau Rupat nampak eh. Oh. Banyak barang sebenarnyo, tapi dalam Roro tu ado oto, ado bus, truk kan. Oh, itu. Dakek nampak eh. Banyak apo ni? Banyak keluarga awak sinan, yo? Banyak keluarga sinan. Nah, itulah. Ko lah ni, sajam 27 minik. Kan lumayan tu, Bang. Iyo. Ko tonton urang tu, Bang, sajam labiah lah tu, Bang. Tambah jam tayang awak. Iyo, iyo. Nah, itulah ko dapek ni, Bang. Kalau ado urang awak nan ampia-ampia dakek awak ko, awak di Padang Balang ni nak. Iyo, iyo. Kalau ado urang awak, ayo, nan urang awak nan tingga di Malaysia ko, mailah. Masuak lo ka suak live langsuang kami ko. Ah, iyo. Ah, nampak lo muko ko, baa bantuak e masuak TV ko. Ah, iyo. Aja nonton-nonton TV karajo. Mailah. Marilah kami masuakan. Nah. Kalau kacang ado tingga lai ko, apa? Kacang goreng ko. Ko ndak moto tak kosong ado ko, ado baisi. Hah, ado isi ko. Ko. Bagabuanglah jo kami. Ayo. Ah, YouTuber Firdaus, Pak. Ah, buliah masuak TV, Pak. Ah, mana-mana dakek-dakek depo, marilah. Marilah. Ayo. Dicaliak urang di Amerika, bagai. Iyo. Di Palestin, di Israel caliak urang ini. Israel caliak urang. Kalau judul e, nah, judul e nak Mau Takarak judul e. Mau Takarak judul e. Ah, kalau ado dunsanak awak nan ampia-ampia, kok dulu tingga rumah putiah kan, rumah kuniang. Ah, kalau ado nan tingga di Gombak, Simpang Tigo, ah, datanglah kamari. Bagabuanglah jo kami. Iyo. Ah, Firdaus, YouTubernyo. Iyo. Ba, patang ko, nan 2 bulan patang ko lai lancar-lancar yo, Bang, eh? Usaha karajo lai lancar-lancar. Ah, lai, alhamdulillah, lai lancar-lancar yo. Iyo. Mudah-mudahan anggo kato lancar ya, Cek. Ya. Lancar sado kan. Ah, manjaik banyak lai apo, banyak jahitan kini ko, dah. Manjaik kini ko agak slow, Bang. Agak sandek, Cek. Sandek, Cek. Sandek. Sabab manggaleh bulan puaso patang ko, oh, banyak urang mangeluh. Oh, betul. Ah, ndak kurang laku galeh. Apo sababnyo tu? Sababnyo dek karano jualan online. Oh, itu bapangaruh yo online ko mah, yo. Ado pangaruh. Iyo, iyo, iyo. Ah, ado pangaruh dek. Iyo. Caliak leh, Mak, wah. Eh, caliak leh, Mak, wah, di itu. Itulah ado link caliak lah. Bakonten rancaknyo di Gajang tu, Mak. Di, no, dakek muko Mariani. Yo. Sinan. Rancak Gajang. Si Adi manyanyi, cako caliak di, apo, di HP Nida. Nampak lamak lah nyanyi, apo. Oh, lah pandai nyo latihan taruih. Nyo latihan taruih. Iyo. Ndak tahu lah. Atu kan buat filem macam itu ndak jadi lah, Bang. Nyo sibuk, eh. Nak wah baranti wak makan kacang tu lah. Kacang sampai api, ya. Sampai api. Tapi nyo kurang masak tu, Bang. Lamaknyo, ya. Kurang kariang nak, rendang ado nak. Masuak angin mah. Masuak angin tu? Ya. Iyo. Oh, iyo, mungkin kalau letak ni luar kan. Ya. Tapi nan harunnyo ndak ado ubah dah. Iyo. Walaupun masuak angin lah. Kacang ko makan lamo takana, Bang. Iyo. Kadang lah tibo ajo jauah, tibo cokek takana leh. Sampai nyo tasalek di gigi. Oh, betul. Nondeh je, nondeh. Nondeh kan cok takana tu. Iyo. Takana taruih, eh. Ah, bantuak kacang lupo jo kuliknyo urang. Wah, hikmahnyo pantun tu. Itu malupoan anu tu, malupoan dasar. Malupoan dasar. Malupoan kawan. Oh. Ya, kawan samo lalok, kalau lah paneh hari lah lupo kacang jo kulik. Iyo. Oh, tanggal anu, Bang? Ha. Tanggal 6 bulan 11. Ado Ustaz Ristawardi. Tanggal 6 bulan 11. Iyo, di Selayang Dewan Waklan. Dewan Waklan. Dewan Waklan. Iyo, ustaz nan lucu tu, pantun-pantun tu. Oh, dari ma tu? Nyo dari Bukittinggi. Oh, dari Bukittinggi, ya? Ya, Bukittinggi. Tanggal 6 bulan 11, ya? Iyo, bulan 11. Dijampuik baramai-ramai ka Dewan Waklan. Oh, Dewan Waklan. Selayang. Oh. Ustaz ko dari Ranah Minang ko, sempena manyambut Maulud Rasul. Iyo, iyo. Tajaan Minang Selayang, urang Minang Selayang. Itu nama najanyo. Manaja ko bahaso awak sponsor tu mah, yo? Sponsornyo Minang Selayang. Urang Minang Selayang mansponsor. Kalau bahaso Malaysia, menaja, yo nak? Iyo. Menaja, yo nak? Iyo. Ditaja oleh Minang Selayang. Selayang, Minang Selayang. Kalau bahaso awaknyo, disponsori oleh Minang Selayang. Iyo. Persatuan Urang Awak. Iyo. Di Selayang. Rancak lo Persatuan Urang Awak Malaysia ko nak. Rancak. Yo. Untuk baik, yo, untuk anu, untuk pendidikan arah, untuk bawa baik. Iyolah. Kalau ado persatuan tu, awak kan, kok nan sampik tu jadi lapang, nan barek jadi ringan, yo kan? Barek pikua ringan sajenjeng, macam urang baranak banyak. Iyo. Ha. Ah, tu taraso bana tu kan. Tapi kalau ndak ado anak tu, ndak ado kana deh. Nah. Itu sajo. Cuma kalau ado nyo pagalian kamanakan, adiak. Iyo. Urang kampuang, kalau baralek, dek kawin kan, nah, tu bisa lah nyo baralek kan. Kalau ado urang awak tasobok dari channel awak ko kan, Alif Official namonyo channel ko. Oh, Alif Official. Alif Official. Yo. Oh. Kategori filem Minang lucu. Oh. Yo. Kalau ado sobok, tolong bagikan. Bagikan ke media sosial Anda, ya, ke WA, ke Facebook, ya, supayo channel kami capek berkembang. Amin. Ya. Ah, ya. Ya. Ado Acin Sikumbang sinan tu? Ado, Acin Sikumbang tu nyo balagu sajo, bagitar. Yang partamo tadi nyo gitar tadi. Yo. Kalau Acin Sikumbang ko suku Sikumbang. Suku Sikumbang. Yo. Suku Sikumbang. Berdomisili kalau tampeknyo apo, tampek tingga namonyo di ketinggian Payakumbuah. Di Payakumbuah malakok ka mamak di sinan suku Pitopang. Pitopang, iyo. Tapi tampek tanah lahianyo, Bukit Tinggi. Tumpah darahnyo Bukit Tinggi, Guguak Randah, Bang. Guguak Randah. Guguak Randah. Iyo. Kalau ambo suku Jambak, di Sungai Lawai Baringin, sinan tampek tanah lahia ambo. Tagadai ka Lubuak Aluang. Tagadai ka Lubuak Aluang. Tagadai ka Lubuak Aluang. Cubo bayangkan di sana. Lah 20 tahun di Lubuak Aluang. Marantau ka Malaysia. Di Malaysia kini. Iyo. Nah, kalau ado dunsanak ingin jadi bintang filem, ado minat seni lah. Iyo, bagabuang jo Firdaus. Japuak, bagabuang jo kami. Batigo, batigo, Bang. Batigo, bagabuang jo kami. Iyo, bagabuang jo kami. Iyo. Mana tahu nyo kan ado lawak-lawak lucu-lucu. Iyo. Ndak dapek diluahkan. Bagabuang jo kami. Bagabuang jo kami. Luahkan di dunia maya. Iyo. Salurkan. Iyo. Iyo. Salurkan bakat Anda kepada kami. Hobi Anda, hobi Anda. Iyo. Jadi tonton ado urang. Kalau ado kapandaian, manga ko manga disimpan-simpan. Iyo. Jan disimpan kapandaian tu. Iyo. Iyo. Bak kecek urang ko imau mati maninggaan balang. Iyo. Awak apo mati apo tinggaan? Tingga lo lah kapandaian tu. Kok awak mati maninggaan kucikak. Iyo. Kok ado basaluang, pandai basaluang, saluang. Saluang. Kalau pandai badiki, bakayaik, salawat dulang. Badulang. Barabau. Iyo, pandai barabau, barabau. Iyo. Pandai basijontiak, basijontiak. Iyo. Kalau urang Payakumbuah basijontiak. Kalau pandai baandai, baano, basilek. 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 Kaluan apo tu kapandaian tu? Kok kapandai baandok-andokan. Iyo. Kini ko lah jam sano yo, Bang? Jam bara? Jam 4.14 minik. Jam 4.14 minik. Iyo. Lah ampia 2 jam awak siaran langsuang. Iyo. Ba, kito istirahat awak dulu, Bang, yo? Iyo. Iyo. Kami mohon pamit dulu, ah. Iyo. Tarimo kasih kapado dunsanak-dunsanak nan lah manonton live kami. Iyo. Mudah-mudahan channel kami capek berkembang. Iyo. Talabiah dan takurang, mohon maaf. Mohon maaf, kok ado salah kato, iyo, kami mohon maaf dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Luar negeri, Bang. Titik anak. Simpan, nonaktif, bagikan. Lai bisa dibagikan siko, Bang. Nah. Awak ndak tahu doh. Bagikan lalu. Kini ko dibagikan lai. Bagikan ka grup. Testing, testing, tes. Tes. Kami lah siap live. Tapi kan kalua di live ndak pandai doh, baa caro ko. Baa caro manekan ko. Pun tekan ko. Simpan sorotan. Sorotan simpan ke channel. Ah, oke dah. Oke. Yang ingin menghentikan streaming. Ya, oke. Nah, tu.